How to become YouTuber? YouTube keklem joike ma? Rules and regulation lapen terms and condition atengsi follow lo pulote sungse. Just nangtum hard work lapen sacrifice do nangji. The main thing is sacrifice. Kopi pulo sacrifice nangji ke? Chethan nang sinang. Reason one, bad comments. Nang YouTube akam klemlo pute nangphan bad comments nangkipi atum tame dopikji. Monit akai along akemesen akam klemlote kasorsar lapen jealous ke doveklo. Lapen akeme le than seta akeheno nangkelong atum ta do. Penang a-YouTubers atum keklem kangtonbom lake bad comments ajoine ta isi lo. Kachetheng pen aparte lam pen pu-it henlo monit atum aning keduk nai. Nang akeme le than ta bad comments do, bonta hala bad comments nangpi abang henlo keheno nai. Lasi nang YouTube akam klemlote nangphan nangpu-it bad comments nangkipi atum tame dopikji. Bonta ne nangphan ke nangke-advice kangtung lake ignore all the bad comments. Bad comments nangpi sitame lahai langlera nangkam chiklem veno alote nangli successful. Reason two sacrifice nangji lake memes lapen kangnek choi. Ili Karbi atum ke kachepakeng pu ke avelo. Kangnek choi, kelangdun-e, kapatherak lahenlo kethek ke. Pen Jinu Vlogs, Christian Teron lahai atum aphan sitame lason kebonai pithap atum do. Bonta latum aning bibe. Aning bibe pen jong non ke alangtum successful YouTuber chemandetlo. Lasi nangli ta nangning biri klembomnon. Lahai nangpangnekji atum nangpangnekbom nang. Nangli methang unbomlo lapen nangli success bomlote nangli le ning arongnon, anlote choklo. YouTube keklem akam sungse pusitame last isi kachini nangji do, lake false information. Views lapen subscriber kepabatji aphan nangli kalili alamsi than thapre. Konane rape case klangkle pin tame nangli paklang tore, lapote nangli ke jail kedam nanglo. YouTube along false information kipi pen jok jail kedam nangtum sitame dopiklo. Lasi nangli ta labang ke cherevek nangji. Lasi nang YouTuber chemanji pute nangliphan bad comments nangpi sitame matha irinon, care en udennon. Langno ong, thek osi chitingko ma nang. Lam ningje thapreri, jong hele comments nangpi sitame care en udennon, alote nangli YouTube klem sitame success. Athe non akai ke bangphan bad comments kipidun, kasorsar kachelangdun-ik pen apar ke avelo. Lasi nangli sitame nangthang ha chepathanon, alote nangli successful YouTube klem sitame. Even YouTube kali, ning kachedong sitame, bangtum kelangdun-ik atum sitame do. Lasi YouTuber chemanji pute nangli sacrifice pen doron, alote nangli successful. Lasi pini video la-an helo, nangtum si langmesen pute share, subscribe, comments pitha, nangtum ning hang ding. Lasi pini video la-an helo, next video le nangtum ako chonghong sunon. Thank you, kardom, bye bye.